Dani Mugianto akhirné bakat bana nangkep ajak Satreskrim Polresta Denpasar di wilayah Kalimantan Selatan, dugas 30 September. Ada atiban pelaku dadi buronan polisi ulian kasus nguluk-nguluk anak eluh uli Buleleng, madan Ratna Sari Dewi, dugas Februari 2020. Kasubag Humas Polresta Denpasar, Iptu I Ketut Sukadi, dugas Jumat 8 Oktober nerangang, Dani ané asalné uli Malang, Jawa Timur ento maan ngaku dadi pengacara hebat, ané ngidang nulungin korban ané kurnané sedeng ada masalah hukum. Kondén apa-apa, Dani suba nagihin korban pipis liuné 1 miliar rupiah. Ulian percaya, korban lantas ngemaang pelaku pipis. Soalné pelaku majanji ngidang nanganin kasus kurnané. Disubané banga pipis, malah bana malaib. Sing ngenah bantang cunguhné. Sing terima uluk-uluka, korban laut ngelapor ke Polresta Denpasar. Dani masih celepanga daftar pencarian orang ajak Polresta Denpasar uli tanggal 4 September 2020. Mara ataun kepungina dugas Rabu 29 September, tim Opsnal Unit 5 Satreskrim Polresta Denpasar ngidang ngejuk pelaku di Kalimantan Selatan. Ulian ulahné, pelaku kaancam pidana 4 tiban bogolan. Tim Bali Express ngelaporang.